It's been a long, long time since I memorized your face. It's been 4 hours now since I've wandered through. Ahora, lo importante de esto que vamos a vivir en la próxima hora y media es que es una promesa como empleador. Ya ustedes en los diferentes grupos van a decidir si hoy estamos ahí, si es un tema aspiracional en el cual Bayer aspiracionalmente queremos llegar allá en unos años, en esta promesa, lo que estamos prometiendo al mercado, pero es importante que la promesa esté siempre alineada a los valores que busca Bayer. Eso es lo que buscó Bayer en Alemania al desarrollar este concepto. Nosotros vamos a ser exitosos en los procesos concretos que tienen que ver con nuestra gente, el proceso de atracción y retención. Y me queda claro, hay un beneficio muy claro para Bayer. Pero ¿cuál es el beneficio para todos ustedes? Así, en particular, el beneficio individual. Libertad para expresarte, libertad para trabajar, para explorar, para crear, para crecer, para cambiar tu entorno. Al final, tienes la libertad para contribuir y tener un mejor ambiente. Bayer tiene una preocupación muy grande ecológica y con los animales, el bienestar animal y principalmente con los humanos. Entonces, una cosa mayor y una preocupación como seres, por eso Science for Earth. ¿Cómo es mi desarrollo? Y sobre todo, ¿cómo es la cultura de liderazgo? Y no me refiero a los managers, el liderazgo de Bayer, ¿cómo es? No es igual que el de la empresa de al lado, pero eso lo hacemos nosotros. No es la misma persona, o sea, antes de trabajar en Bayer y ahora que ya trabaja en Bayer no es la misma persona. ¿Sí? ¿Por qué? Porque le ha tocado enfrentar retos y los ha solucionado. Entonces, cada vez que se le presenta un reto es más fácil. Bueno, no fácil, ya no lo enfrenta y lo soluciona. ¿Sí? Enfoque a nuestros clientes externos y apertura para trabajar en equipo. Hay que tomarnos el tiempo, muchas veces estamos tan atareados con todo lo que tenemos que hacer y no nos paramos a ver si lo que estamos haciendo de verdad se puede mejorar o a lo mejor se puede hacer de una manera diferente, ¿no? Entonces, sentarnos y dar propuestas, no nada más ejecutar y estar del lado de qué tengo que hacer y empezar a tomar una actitud más en qué puedo ayudar, ¿no? Y para que su mensaje sea escuchado allá afuera, pueden subirla a la página de Bayer. Todas estas fotografías están en la página de Facebook de Bayer. Aquí tenemos algunas muestras de los compromisos de nuestros colegas de Pharma. Esta marca no es exclusiva de ningún negocio, es de Bayer. De eso se trata nuestra marca. Pasión por innovar, poder para transformar. Concretamente el mensaje es, si tú tienes pasión por innovar, en Bayer te damos la libertad para transformar.